Ачасем пирӗн пуласлӑх. Вӗсен тавракурӑмӗпе пултарулӑхне аталантарма республикӑра пур май та пур. Сӑмахран, Раҫҫейӗн паллӑ ӳнерҫин Исаак Левитанӑн ӗҫӗсемпе тӑван ҫӗр ҫинчех паллашма пулать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ. Исаак Левитанӑн «Уҫӑ ҫил Атӑл», «Ҫуркунне аслӑ шыв», «Атӑлта» ятлӑ картинисем Чӑваш Ене авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫитнӗ. Паллӑ ӗҫсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн вырӑспа ют ҫӗршыв искусствин уйрӑмӗнче паллашма пулать. Кунта кашни кун ҫын йышлӑ. Ҫӗмӗрлерен килнӗ шкул ачисем картинӑсемпе паллашнисӗр пуҫне тӗрлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫра хутшӑнаҫҫӗ. Исаак Левитанӑн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ викторинӑра вӑйӑсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйсене чӑн-чӑн ӳнерҫӗсем пек те туйса илме пултарчӗҫ. Илемлӗ картина ҫине пӑхма аван та, анчах ӑна ӳкерме еплерех-ши? Как по мне, это самое сложное подобрать нужный оттенок цветов. Если, например, подобрать неправильный цвет, то картина будет смотреться по-другому. Паллӑ ӳнерҫе Исаак Левитана халалласа Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствипе хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ӳкерчӗксен тата сочинени конкурсӗ те пуҫарнӑ. Унта шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи паллӑ курав раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех ӗҫлӗ. Канмалли кунсемсӗр кашни кун ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетченех. Унта ҫитес тесен малтан экран ҫинче кӑтартнӑ номерпеле ҫырӑнмалла. Пушкин карттиллӗ ҫамрӑксене те хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.